Dua tale mada na noda vakasausau e vei ira na matasere, na gonevuli, na Suva Primary School. Dua tale mada na vakasausau levu vei ira na luveda mai na Suva Primary School. Totoka na nodra vakaitavi ena yakavi nikua. Na vakavinavinaka vei ira na dauniveiqaravi na qasenivuli era veitokoni tiko ena yakavi nikua, vaka kina vei ira na nodra itubutubu kei ira na dauniveisusu. Dua mada noda vakasausau meda kidavaki ira kina na matasere mai na koronivuli luveda, ira na lewe ni koronivuli na Lomaivuna Primary School. Vinaka vakalevu Lomaivuna. Ni bula tale ga na vakarorogo tiko mai qori mai na wasewase o Naitasiri. Vakarorogo tiko na vakatunuloa, voqa vinaka tiko na veidomo ni sere eso ena yakavi edai.